Bueno, si me están escuchando, denle tap tap a la pantalla. Denle tap tap a la pantalla. Estamos aquí caminando. Está nevando. Y muchos negocios están cerrados hoy porque está cayendo mucha nieve. Esta es una tormenta de nieve y está caótico la cosa. Así que el que esperaba que estuviesen los negocios abiertos está mal. Aquí está limpio, está bueno, pero el negocio está cerrado. Los carros, miren, las aceras están llenas de nieve. Muchos lo han limpiado, pero esto va a seguir. Esto va a seguir toda la noche. Bueno, denle tapa la pantalla, los que están ahí. ¿Se oye? ¿Se escucha? Si me están oyendo, díganmelo. Si me están oyendo, muy bien. Buscándose el peso. Está bueno. Mire cómo está esto lleno de nieve. And it is cold. Está lleno de nieve y está frío esto aquí. Oh. Hay que tener mucho cuidado por aquí. Todo aquel que quería nieve, me dieron de más. Mucha gente quiere ver la nieve, pero no saben el frío que hace. Porque está frío, de verdad. Ay, ay, ay. Bueno, todo está cerrado para allá, todo está cerrado para acá. Eso es perder el tiempo. Quiero salir. El liquor store está abierto. Seguro que sí. Todo está cerrado menos el liquor store. Miren eso. Miren cómo vienen paliando la nieve. Solamente esos camiones lo que hacen es remover la nieve de un lado hacia otro y no la quitan, solamente la remueven y eso lo que hace es tapar los otros carros.
ver. Denle en tap tap a la pantalla. Porque mire, está frío aquí de verdad. Denle, sigan dándole tap tap a la pantalla. Hello Jennifer. ¿Cómo está? José Rosales. Jennifer, tú quieres ver un apartamento, pero hay que hacer cita para verlo. Mire cómo... Sorry. No sé qué. Esto solamente la remueve. Se quedó un carro, parece, no sé. Oh, está esperando. It's gonna be all night, right? No, I don't think so. Oh, no. Like midnight. Until midnight, that's it? Vamos a ver. Okay. That's what the weather is. All right, thank you. Have a nice day. Entonces, de esa parte de atrás, ahí lo que está haciendo es tirando sal. Mientras la limpian, la nieve, tira sal para limpiar el área. Está rojo. Uy, está frío. Yo estuve, el problema que tengo es con el internet y no estaba entrando llamada ni nada en todo el día. Tuve que hacerle un reset, llamar a la compañía a ver qué es lo que pasaba. Dicen que todo está bien, pero dicen que es el celular, que parece que tengo que cambiarlo. Pero Jennifer, vamos a ver, ¿qué apartamento tú buscas? ¿Un dormitorio, 2 o 3? Vamos a ver. Si quieres, envíame el mensaje directo o yo te voy a llamar más tarde. Para chequearla. Hay que tener cuidado aquí. Esto está malo. Está malo. Oh, dale tap tap a la pantalla para que la gente se conecte. Oh, de dos máximo 3 habitaciones. Fíjate, yo puse uno en Union City que está en 2.800. El crédito que piden crédito tiene que estar 600 puntos o más y tener ingresos de 2 veces y medio lo que es la renta. Tienen que ganar sobre los como 7.000, porque son 2.800, multiplícalo por 2.5. Los otros ya se han rentado, porque es que ahora los apartamentos se rentan rápido, pero muy rápido. Entonces, pero yo te llamo. Yo no voy a, o sea, yo no puedo mostrar el apartamento por todos estos días. Mira esos camiones allá. Vamos a ver cómo podría pasar por allá, porque todo está malo. A ver.
Para que vean cómo que remueven la nieve aquí. A ver si es que puedo pasar para allá. Porque es que, mira, aquí había un parqueo y lo bloquearon. Bloqueado. Miren todo lo que ha caído de nieve. Ha caído bastante. Sigan dándole tap a la pantalla. Ve, esto es lo que tienen que hacer todos los pueblos. Recoger la nieve y después, mira qué chulero. Si todos los pueblos hicieran esto, limpia la nieve rápido. Sigan dándole tap a la pantalla. Eso que ha caído bastante nieve hoy. Aquí hay otro camión esperando para que lo llenen y sabrá Dios dónde van a botar la nieve. Bueno, compartan este videito, compartan el video para que más personas se conecten y sigan dándole tap a la pantalla. Estas son brigadas de mantenimiento. Brigadas de mantenimiento. Y sigan dándole tap a la pantalla para que así más personas se conecten. Tap the screen so more people can join in through the live. Tap the screen, tap the screen, tap the screen. Para que vean cómo es que limpian la nieve.
En New Jersey, la gobernadora ordenó un estado de emergencia. Eso significa que nadie puede estar en la calle, a menos que sea una emergencia. O sea, los que estén guiando, ¿ves? Porque así pueden dejar que estas personas hagan su trabajo. Oh. So this is the issue. When people are around, look, they can get hit. Por eso hay que tener cuidado, porque mire, si este señor no estuviese pendiente, le puede dar un cantazo a la gente. La gente no entiende. La gente no entiende. No entiende. Ya ves, entenderán. Eso es un peligro. Eso es un peligro. Ahora llenan ese camión. Me imagino que vendrá otro. Lo que hacen esta gente es que arrastran la nieve y la ponen en estos lugares, la depositan y después cuando vienen los camiones lo llenan y después ellos van a no sé a qué lugar y la tiran. Y así van a estar toda la noche. Oh, también están los pequeños camiones, ok. So, esos camiones también van a recoger la nieve. Déjame ver. Y también lo van a llevar a un lugar para depositarlo. Y esto es un trabajo que es sin detenerse. Look how much snow we got. This is let me see. It's about a foot. See that? Close to 8 to 12 inches. So now that truck looks like it is full. He's leaving. And now the little ones are coming. So let me see if I can pass. You see, that's about a foot right there. So hay como un pie de nieve ahí. Muy bien, ahora me voy por aquí. El camión vendrá ya mismo para limpiar esa área ahí, porque ya la están recogiendo de toda la ciudad y la están depositando. Sigan dándole tap a la pantalla, tap the screen. Sigan dándole tap a la pantalla.
Miran cómo está la nieve aquí. Ahí sí que hay mucha nieve. See, there's a lot of snow right there. So they're cleaning everything in the city and they're dropping it over here. See, it says over there, emergency, no parking. Lot of snow. So let me go this way. It's really not worth it to get out. So people are cleaning their cars. Maybe tomorrow they have to go to work. So. Lot of snow. Mucha nieve, mucha nieve. Comenten qué ustedes creen de esta nieve. Este está limpiecito. Pero eso está prohibido. Tener un carro así que no se ve la tablilla en la ciudad. Pero, ¿qué se puede hacer? Vamos a ver, caminando suave por aquí. Eso sí, todas las tiendas están cerradas. Colmados, restaurantes. So almost everything looks like it's closed. What do you think that is open right now? So casi todos los negocios están cerrados. ¿Qué ustedes creen que está abierto ahora para la venta? Díganme a ver si saben. So almost all the stores are closed. What do you think is open right now? There's a certain type of store open. Which one do you think? Can you guess? Adivinen, ¿qué tienda está abierta? Que ustedes crean. No quieren hablar, no quieren decirlo, ok. Pues mire, lo que está abierto, el liquor store. Todo está cerrado, menos el liquor store. Sí mismo, todo el mundo bebiendo. Bueno, me voy. Que pasen buenas. Bye bye.